The Lord is mine shepherd, I shall not want. Psalm 23 verse 1. Very good. Taan ni Jem. Okay, para di ka mo gawas. No? Eda? Oo. Okay. Puno na ta sa kalat diri. Dula-dula na lang tano. Para na kay mabuhat. Dula-dula. Dula-dula ang bata. Walay mabuhat ang bata. Puro kalat na lang. Pilan. Nauna lang gid na gyud. Sige rag kalat. Today. Oh, gulong. Gulong dahil na gyud na. O, gulong na lang na. O, sige na, itulak. Tuan ka? Oo. Bakit? Ang video gumatin ako. Gibidyohan gani ka na ko. Ano yan? Bahay yan. Taklob man na sa Rinula. Bahay yan. Sa bahay. Sige, buhat ka bahay. Tulog yan. Tulog. Sige, tulog ka dyan. Hindi yan. Pati taklob sa Rinula. Imuha ng gigamit. Malinis na yan, no? Linis yan. Sana lang din maisipan ni Jem mabuhaton para malingaw lang kay dili man makagawas ang baby Jem. Gawas sa radyo. Oo, bawal. Bakit bawal lumabas? Tira, Jim. Bakit ka bawal lumabas? Ayaw. Kaya nga, bakit? Tira, Jim. Oh, bakit nga bawal lumabas? Ako. Oh, ha? Bakit bawal lumabas? Si Kuya Bitoy. Ay, ayun, hindi naman nakasalit siya dito. Tira, Jim. Gani. Bakit bawal? Tira, Jim. Tira, Jim. Gani. Puno nakalat bahay ra Jim. Jim. Si bahay. Bahay yan? Oo. What? Nahulog. Mali yan dito. Mali yan. Ayusin mo. Hindi hulog pa. Ton. Magawa tayo. Sabi, gawa ka. to get 15% off your entire order of $50 or more. Just click the link in the description and go to the store. Mom, video. Payday. Hi. Sabihin mo. Hi. I'm Rajem. Hi, Rajim. Nakakulong sa bahay ni Bonex. Ito.
Pa. Pa. Oh, Tibe, ayos na. Pa. Pa. Tapos na. Tapos na. Ang gibuhat. Ka James. Bahay. Na bahay na pud na. Ha? Big bahay. Bahay ba ng bangko? Now I'm cold and distant. Then, But oh, how I sigh. bako. Oh, bangko. Oh. Mao na ni balay. Searching for life in my red, dusty grounds. Oh, I'm Anong a sunod? dust storm. Canyon Papa. so wide, with a little Ha? I'm a mountain of pride. Gawa ka bahay? Through my valleys and Maya. craters, secrets unfold. Bili tayo. I'm a tale of adventure. Mm. Wonder Tayo, to Papa. behold. Kapira. I'm the land of Papa, dust storms. sabihin ka. Canyon so wide, Papa, with Olympus mines. I'm the mountain Oh. of pride. Papa. Through O my bili daw valleys and papa craters, pag bahay pag nagkapera ka, sabi ni Rahim. Bili tayo. Sabi Papa, bili tayo. Sa bahay. Ano yun, malaking bahay? I hold May mysteries laki. deep in my rusty Ah? old veins, a history of beauty, of triumph and pain. O, gawa ka na lang bahay dyan. Land of dust storms, Ate. canyons so wide. Ayan na bahay mo. Eh, meron ako. Hey there, earthlings, gather Oh, round. planet. Let me Oh, tell you planet. about my world, where wonders Talagi na ibata. Puro kalatra. O na, daghag balay-balay o. Mga bangko, nagbalintuwad na. Sana man ni, asa naman tong bata diya? Saan na? Saan na si Jem Jem? Oh, grabe. Kalat lang ang gibuhat ni mo, Jem. Bahay o, bahay. Sleeping ko yung bahay mo. Tayo po. Grabe. Sabi mo. Bahay. Ang gibuhat. through my valleys and Ka James. Bahay. Na bahay na pud na. wonder to behold. Ha? Big bahay. Bahay ba ng bangko? Now I'm cold and distant. Then, But oh, how I sigh. bako. Oh, bangko. Oh. Mao na ni balay. Searching for life in my red, dusty grounds. Oh, I'm Anong a sunod? dust storm. Canyons Papa. so wide, with a little Ha? valley up on a mountain of Gawa pride. ka bahay? Through my valleys and Maya. craters, secrets unfold. Bili tayo. I'm a tale of adventure. Mm. Wonder Tayo, to Papa. behold. Kapira. I'm the land Papa, of dust storms. sabihin ka. Canyons so wide, Papa, with Olympus sabihin mines. ka, I'm the Papa. mountain Oh. of pride. Papa. Through O, my bili daw valleys papa and craters, pag bahay pag nagkapera ka, sabi ni Rahim. Eh, bili tayo. Sabi Papa, bili tayo. Sa bahay. Ano yun, malaking bahay? I hold mysteries deep in my rusty old veins, a history of beauty, of triumph and pain. O, gawa ka na lang bahay dyan. Land of dust storms, Ate. canyons so wide. Ayan na bahay mo. Eh, meron ako. Hey there, earthlings, gather Oh, round. planet. Let me Oh, tell you planet. about my world, where wonder Talagi na ibata. Puro kalatra. O na, daghag balay-balay o. Mga bangko, nagbalintuwad na. Saan naman ni, saan naman tong bata diya? Saan na? Saan na si Jem Jem? Oh, grabe. Kalat lang ang gibuhat ni mo, Jem. Bahay o, bahay. Sleeping ko yung bahay mo. Tayo po. Grabe. Sabi mo. Bahay. Oh. Oh, video. Ano yan? Korean. Then, check. Oh. Bakit mo kinuha yung alkansya ni Ate Kay at Kuya Abs? Hindi ta. Ha? Hindi. Galit. Hindi galit. Oh, ano yan? Korean. Car. Ah? Dete. Ah? Dete. Sira kang dula. Ano bibili sila? Basa na naman tayo ngayon. Hindi. Bakit? Oh? Oh? Ano yan? Ice. Oh, basag ko. Basag. Natunaw yan mamaya. Tunaw ko. Itang wala kaya. Bakit mo nilalaro yan? Sira yun. Oh, bakit? Ako yan. Ano yan, Jem? Jem, Oh, ano yan? basag ako. Nang? Salamin. Salamin ba yan? Oo. Yellow yan ah.
Lelo. Yellow. O, basago. Teen. Yellow. Ah, bas. Oh, wala, sige. Wala nang kaila yung mahimo. Ayos